Үс сыллааҕыта Чөркөөхтөр сынньалаҥ кииннэрэ умайан хаалыаҕыттан кулууптар КСК-ҕа дьукаахтаһан олороллор. Народнай театр эмиэ манна баар. Онон дьон-сэргэ түмсэр, көрсүһүүлэри ыытар баар-суох сирдэрэ бу спорт киинэ. Тымныытынан аатырар өтөрүнэн өрөмүөн диэни көрбөтөх дьиэ быйыл сайыҥҥыттан үгүс үлэ түмүгэр сэргэхсийэн турар. Бу муостатын көтүрэн, полностью көтүрэн аллараа өттүгэр полистирол уган, саҥа маһынан хаайан, оттон үлэтэ бүттэ. Котельнайбытын эмиэ оттон аты иһиргэ көһөрдүбүт. Оттон пока уоннаттан оҕо талбан ити икки өттүнэн ол тугунан пенанан ыстарда. Оттон ыһылыйбыт курдукпут. Оттон бу дьиэҕэ оттон икки тэрилтэ холбоһон олорбут. Спорттар уонна культуралар киирэн олороллор. Инньэ гынан оттон биир өттүнэн мэһэйдэһии баар, кыараҕаспыт. Култуура үлэһиттэрэ бу кэмҥэ дылы хас тэрээһин аайы сыананы төттөрү-таары соһор, киэргэтиини хос-хос иилэр түбүгүттэн дьэ босхолоннулар. Саҥа сыана өссө нэдиэлэҕэ икки күн кулууптарга ананан, үлэ дьэ тахсыылаах буолуоҕа. Ол эрэн сабыс-саҥа култуура храмыгар үлэлиир баҕа санаа быдан баһыйар. Биһи нэһилиэкпит уруккуттан оттон көхтөөх нэһилиэк. Туох баар буолар тэрээһиннэргэ үрдээн үчүгдүк активнайдык кытталлар, киһи көрдөһөрүн быһа гыммат. Мин оттон үлэлээбитим тухары бу олохтоохторбунан тирэҕирэн бу кулуупка үлэлиэхтээҕим дии. Бу оттон театрбыт суоҕа, конечно, бу улахан бөһүөлэккэ сүрдээх биир эмиэ проблема. Саҥа театр тутуллара буоллар, үлэлиирбитигэр даҕаны оттон удобнай, чэпчэки буолуо этэ дьон дьон даҕаны оттон били саҥа театрга кэлэр эмиэ биир туох буоллаа дии. Чөркөөх саха саарыннара уутуйан үөскээбит түөлбэлэрэ, култуура, духовность түөрэҕэ түспүт ытык сирдэрэ. Ол да иһин буолуо, аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир култуура дьиэтэ тутуллуохтааҕын туһунан бырабыыталыстыба отчуотун боротокуолугар киирэн турар. Онон нэһилиэнньэ бүттүүн кэтэһэр биир ыра санаата чугас кэмнэргэ туоларыгар эрэнэллэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.